Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, Tuhan Yang Maha Kuasa, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami. Bapa, saat ini kami mau mendengarkan pembacaan firman-Mu dari Kitab Keluaran 12 ayat 21 hingga 51 yang dibacakan dalam bahasa Karo. Ajar kami mengerti firman-Mu dan ajar kami berpedoman hidup akan firman-Mu. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Paskah si pemena. Idilo Musa kerina peminpin-peminpin kalak Israel nina, "Sekalak-sekalak kam arus milih sada anak biri-biri ntah pe sada anak kambing. Kenca bage gelehlah, gelah banci keluargandu ngerayaken Paskah. Buat pe sada iket batang hisop, cebukken ku bas baskom si isin dareh biri-biri ntah kambing ndai. Jenari sapuken dareh e ku duana binangun pintun ras ku beloti si berteng i babo pintun rumahndu. La banci ise pe kam nadingken rumahndu seh erpagi-pagi. Tupung Tuhan mentas arah tengah-tengah negeri Mesir munuh kalak Mesir, iidahNa dareh si i bas beloti si berteng i babo pintun bage pe i bas binangun pintun e, maka la ibereNa malekat kematen mengketi rumahndu munuh kam. Kam ras anak-anakndu la banci la patuh man peraturen enda seh rasa lalap. Adi bengket kam ku bas negeri si enggo ipadanken Tuhan iberekenNa man bandu, la banci la tetap idalankenndu adat agama enda. Adi isungkun anakndu kam nina, 'Kai ertina adat enda?' E maka nindulah njabapsa, 'Enda kap persembahen Paskah guna pehaga Tuhan, sabap ibentasiNa rumah-rumah kalak Israel i negeri Mesir, ibunuhNa kalak Mesir, tapi iselamatkenNa kita.' E maka erjimpuh kalak Israel nembah. Kenca bage lawes ia erbahan kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa ras Harun. Kematen anak sintua. Tupung tengah berngi ibunuh Tuhan kerina anak sintua i Mesir, mulai i bas anak raja nari, si mewarisi tahta kerajan, seh ku anak kalak tahanen i bas penjara, bage pe kerina anak si pemena i bas asuh-asuhen. I bas berngi e raja, pegawai-pegawaina ras kalak Mesir si debanna keke kerina. Sora nderkuh si megang terbegi i belang-belang Mesir, sabap la lit sada keluarga pe si la kematen anak. E maka i bas berngi e ka nge idilo raja minter Musa ras Harun nina, "To lawes kam ras bangsandu Israel, tadingken negeriku enda, laweslah, sembahlah Tuhan bagi pemindonndu. Buat biri-birindu, kambingndu ras lembundu, tapi totokenlah maka aku daten pasu-pasu." Alu meseksek ipindo bangsa Mesir man bangsa Israel gelah pedas-pedas itadingkenna negeri e, nina, "Adi la kam lawes, mate nge kami kerina." E maka idemi kalak Israel kudinna salu cimpa matah si la itama ragi, ibalutina salu uis, kenca bage ipersanna lawes. Ilakoken bangsa Israel sue ras si enggo ikataken Musa. Enggo ipindona man kalak Mesir perhiasen-perhiasen emas, pirak ras pe uis. Ibahan Tuhan maka melumbar kerina kalak Mesir man kalak Israel, e maka iberena kai si ipindo bangsa e. Alu bagenda iangkut kalak Israel kebayaken kalak Mesir. Bangsa Israel nadingken Mesir. Bangsa Israel mulai berkat i Ramses nari ku Sukot. Teremna lit kira-kira 600.000 kalak dilaki, langa ikira diberu ras anak-anak. Bangsa si deban pe nterem ikut lawes, ras melala biri-biri, kambing, ras lembu. Erkiteken bage rempetna ia ipelawes bangsa Mesir, bangsa Israel lanai sempat nikapken pangan ntah pe cimpa si itama ragi. E maka itasakkenna roti si la itama ragi i bas cimpa matah si ibabana i Mesir nari e. Kalak Israel ringan i Mesir 430 tahun dekahna. I bas wari pendungi si 430 tahun e, kerina suku-suku bangsa Tuhan nadingken Mesir. Berngi si e, e me sada berngi i ja Tuhan tetap erjaga-jaga mabai bangsa Israel ndarat i bas negeri Mesir nari. E maka guna mperingeti kejadin e, kalak Israel pe arus erjaga-jaga tep-tep tahun i bas berngi e turun-temurun guna kemulian Tuhan. Peraturen-peraturen kerna Paskah. Ikataken Tuhan man Musa ras Harun nina, Enda me peraturen-peraturen Paskah, bangsa si deban la banci man pangan si isikapken guna Paskah e. Tapi tep-tep budak si enggo itukurndu banci manca adi enggo isunatkenndu lebe. Kalak si tandang-tandang ras kalak upahen la banci manca. Pangan Paskah e arus keri ipan i bas rumah ingan erbanca, la banci ibaba ndarat. Tulan asuh-asuhen e sada pe la banci ipenggelken. Kerina perpulungen kalak Israel la banci la ngerayaken pesta enda, tapi kalak si langa isunatken la banci manca. Adi lit sekalak asing enggo tetap ringan i tengah-tengahndu, janah merincuh ia ngerayaken Paskah e guna kemulian Tuhan, la banci la isunatkenndu lebe kerina si dilaki i bas keluargana. Kenca bage ia arus ipeserindu ras kalak Israel asli, janah banci ia ikut i bas pesta e. Peraturen-peraturen man kalak asing si ringan i tengah-tengahndu ras man kalak Israel asli arus bali. Kerina kalak Israel patuh ngikuti kai si enggo iperentahken Tuhan man Musa ras Harun. I bas wari e ibabai Tuhan suku-suku bangsa Israel ndarat i bas negeri Mesir nari. Terima kasih, Bapa di Sorga, atas firman-Mu. Pada akhirnya bangsa Israel dapat pergi dari Mesir untuk menyembah Engkau, ya Bapa. Terima kasih, ya Bapa, tuntun terus hidup kami, ya Bapa, agar kami dapat melakukan segala sesuatu yang sesuai rencana-Mu di hidup kami. Inilah kami, ya Bapa, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan pengasihan-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.